Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rafi Arkan Syabani dari kelas 10 agama, dan saya akan mempresentasikan mazhab fikih dan usul fikih. 1. Pengertian mazhab. Menurut bahasa, mazhab merupakan sigat isi makan dari fi'il madi zahaba, artinya pergi. Oleh karena itu, mazhab artinya pergi atau jalan. Pengertian mazhab menurut istilah dalam kalangan umat Islam adalah sejumlah fatwa dan pendapat seorang alim besar di dalam urusan agama, baik ibadah maupun lainnya. Pengertian mazhab dalam istilah ilmu fikih meliputi dua pengertian, yaitu: 1. Jalan pikiran atau metode yang digunakan seorang mujtahid dalam menetapkan hukum suatu kejadian. 2. Pendapat atau fatwa seorang mujtahid atau mufti tentang hukum suatu kejadian. Yang kedua, sekilas tentang 4 mazhab. Mazhab Hanafi. Yang pertama, mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi adalah nama dari kumpulan pendapat yang berasal dari Imam Abu Hanifah, murid-muridnya, dan dari para pengganti mereka, sebagai perincian dan perluasan pemikiran yang telah digariskan oleh mereka. Abu Hanifah dalam menetapkan hukum fikih didasarkan pada 7 pokok, yaitu Al-Quran, Sunnah, perkataan para sahabat, Qiyas, Istihsan, Ijma, dan Urf. 2. Mazhab Maliki. Mazhab Maliki merupakan kumpulan pendapat Imam Malik dan para penulisnya sesudah beliau meninggal. Dasar-dasar mazhab Maliki diperinci ke dalam 17 pokok sebagai berikut: Nas Alkitab, Zahir Alkitab, Dalil Alkitab, Mafhum Mufakah, Tanbin Alkitab, Nas As-Sunnah, Zahir As-Sunnah, Dalil As-Sunnah, Mafhum As-Sunnah, Tanbin As-Sunnah. Dalil As-Sunnah, Mafhum As-Sunnah, Tanbin As-Sunnah, Ijma, Qiyas, Amalu Ahlu Al-Madinah, Kau As-Sahabi, Istihsan, Mura'at Al-Khilaf, Sat Az-Zahriyah. 3. Mazhab Syafi'i. Dasar-dasar yang dipakai oleh Imam Syafi'i dalam mengistinbat hukum syarak adalah Al-Quran, Sunnah, Mutawatir, Ijma, Kabar, Ahad, Qiyas, dan Istishab. 4. Mazhab Hanbali. Dasar-dasar Hanbali dalam mengistinbat hukum adalah nas Al-Quran, nas hadis, fatwa sebagian sahabat, pendapat sebagian sahabat, hadis mursal atau hadis dhaif, qiyas. Yang ketiga, sejarah tokoh-tokoh mazhab dalam fikih. 1. Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah merupakan pendiri mazhab Hanifah 80 Hijriah. Nama lengkapnya adalah Abu Hanifah An-Nu'man bin Sabit bin Zuta. Beliau dilahirkan di Kufah pada tahun 80 Hijriah. Mazhabnya bermula di Kufah yang terletak jauh dari Madinah, tempat lahirnya sunnah Nabi SAW. Sedangkan hidup masyarakat di Kufah telah mencapai kemajuan yang tinggi, sehingga persoalan yang muncul banyak dipecahkan melalui pendapat, ra'yu, analogi qiyas, dan istihsan qiyas. 2. Imam Malik. Imam Malik bin Anas merupakan pendiri mazhab Maliki 93 Hijriah sampai 179 Hijriah. Imam Malik bin Anas dilahirkan di Madinah pada tahun 93 Hijriah. Beliau mencapai tingkat yang sangat tinggi dalam kedua cabang ilmu tersebut. Imam Malik bahkan telah menulis kitab Al-Muwatta yang merupakan kitab hadis dan fikih. Yang ketiga, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i merupakan pendiri mazhab. Beliau dilahirkan di Gaza pada tahun 150 Hijriah. Beliau juga menulis kitab Al-Um, Amali Kubro, Ar-Risalah, dan Usul Fikih, dan memperkenalkan kaul jadid sebagai mazhab baru. 4. Imam Hanbal. Imam Hanbal atau Imam Ahmad bin Hanbal merupakan pendiri mazhab Hanbali 194 Hijriah sampai 241 Hijriah. Kitab sunnahnya yang sangat terkenal hingga saat ini adalah Al-Musnad Ahmad bin Hanbal. Yang keempat, karakteristik mazhab. 1. Imam Hanafi. Karya besar Abu Hanafi adalah Fiqh Al-Akbar, Al-Alim wa Al-Mutalim, dan Musnad Fiqh Al-Akbar. 2. Imam Malik. Karya Imam Malik yang terkenal adalah Imam Al-Muwatta dan Al-Mudawana Al-Kubro. 3. Imam Syafi'i. Menurut Imam Syafi'i, apabila suatu hadis sudah sahih sanadnya dan
mutasil kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka sudah wajib diamalkan tanpa harus dikaitkan dengan amalu ahlu al-Madinah sebagaimana yang disyaratkan Imam Malik. 4. Imam Ahmad bin Hanbal. Berikut ini beberapa karya Imam Ahmad bin Hanbal yang terkenal. A. Kitab Al-Musnad. B. Kitab Tafsir Al-Quran. C. Kitab An-Nasih wa Al-Masku. D. Kitab Ta'atu Ar-Rasul. E. Kitab Allah. F. Kitab As-Salah. Yang kelima, beberapa contoh perbedaan antar mazhab. 1. Menyentuh perempuan. Imam Syafi'i, orang yang berwudu menyentuh perempuan lain tanpa alasan maka wudunya batal. Tetapi kalau mahram seperti saudara perempuan maka wudunya tidak batal. Imam Hanafi, menyentuh perempuan tidak membatalkan wudu kecuali sentuhan yang dapat menimbulkan syahwat. Yang kedua, salat sunat tarawih. Ada beberapa segolongan kaum muslimin yang melakukannya. 20 rakaat, 2 rakaat dilakukan 10 kali ditambah 3 rakaat witir sehingga menjadi 23 rakaat. Ada pula yang melaksanakan tarawih sampai 36 sampai 40 rakaat. 3. Kunut subuh. Menurut mazhab Maliki, kunut subuh itu mustahab, suatu perbuatan yang disukai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tetapi tidak dibiasakan. Dan menurut mazhab Syafi'i, kunut subuh hukumnya sunnah. 6. Hikmah adanya perbedaan mazhab. Berikut hikmah ada perbedaannya mazhab. 1. Memiliki sifat toleransi terhadap kelompok lain. 2. Memberikan keluasan wawasan dalam berpendapat. 3. Melatih persatuan dalam perbedaan. 4. Perbedaan pendapat ada rahmat ilahi yang harus disyukuri. Sekian dari saya, bila ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.